Gobierno yama esaki otro momento importante den revitalisacion di centro di ciudad y caya principal. Edificio cu antes tawata supermercado di Niki Habibe tawata escenario pa esaki. Gobierno, DIP y Ministerio di Asuntonan General awor a firma pa duna permiso na comerciantenan pa haci uso diferente di plaza pa conberti nan den luganan cu ta area publico. Esey ta bay pasa cu Niki Habibe tambe. Kaya Principal ta presenta un infrastructura nobo cu ta duna empresario oportunidad pa capitalisa riba e oferta di Kaya Grandi. Asina e por inverti den su negoshi. Ministernan di Gabinete Eman tabata presente pa señala e importancia di espacio publico den proyectonan di infrastructura. Algun comerciante ya ta destaca den esaki. Nos a yega na palabrashon tambe ku esnan ku tin edifisio akinan ku no únikamente nan por bai utilisá e propio propiedatnan ku nan tin pa por kapitalisá riba e desaroyo positivo den Kaya Grandi, pero ku nan por tambe di hasi uso di e espasio públiko pa nos krea e posibilidat di terasnan públiko kaminda ku Tanto nos ciudadanonan como tambe esnan cu ta bishita nos por disfruta di un ambiente bunita manera cu a wordo crea akinan. Pa duna e oportunidad tanto na e Arubiano cu ta traha pero como tambe nos bishitantenan cu ora nan yega den Caya Grandi no solamente nan tin cu cumpra pero nan tin un caminda tambe di sinta, dal un koffie, combersa ariba e dia a dia di e famia y esey ta importante. E espacio publico cu nos hendenan ta haya ta un espacio cu ta hisa e calidad di bida, e ta hisa e cohesion den e entre e lazo familiar cu ta importante pa e futuro di nos pais y e vision cu nos Minister President tin. Awe e cu e verguningnan di e terasa nos a bay haci e plaza aki cu ta bay hiba e nomber di e welo. Nos ta bai hasi un terasa multikultural kaminda ta bai tin sierto aktividatnan ku ta bai sosodé i duna pueblo i e turista e opshon di wak nos kultura, nos tradishonnan, nos artesania. Ta bai tin, manera ministernan a splika, ta bai tin sierto restorantnan, franchise. Ku ta bai bin diferente kuminda ke men e ta bai bira un plasa kaminda e famia por bin disfrutá i kome, enjoy, relax. Denter di poko lo dediká e plaza na final di kaya prinsipal na Niki Habibe, un di e komersiantenan pionero den kaya prinsipal.